Bonswar e byenveni pour Tête à Tête. Ozordi nou koz avek Lazans Proteksyon Sosyal pour vwar nouvo defi antrennen par COVID-19 e ki sa lazans pe fer pour asire ki sa ki vilnerab pa ganny kite deryer. E pour koz lo sa size, se Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, se Msye Marcus Simeon ki zwenn nou dan stidyo Tête à Tête pour ozordi. Bonswar. Bonswar, Patsy. Mon konnen vreman bizi, mersi bokou, nou byen apresye ki ou'n fer letan pour vin koz avek nou. Anfet, en size ki pe preokip bokou dimoun an se moman, nou konnen zot ofer plizyer skim lasistans finansyel dan pei. Enn pli popiler se lasistans byennet sosyal ki bokou dimoun i konn li konman welfare. E en keksoz aparan sa lannen se lakantite laplikasyon bann dimoun ki'n vin devan pour demann welfare in depas sif total lannen pase. Lannen pase zot ti annan 8030 lannen antye, e la ziska Out zot annan 10 912 ka. Eski sa bann laplikasyon i zistifye? Eski i annan merit? Yes, Patsy, mersi pour envit mwan, e mon byen kontan pour mon la avek zot ozordi. COVID-19 li menm li, in anmenn en tourbisman dan lekonomi, in anmenn en tourbisman dan lavi bokou nou bann sitwayen isi Sesel. Bokou nou bann dimoun in war zot swa in perdi zot lanplwa oubyen in perdi zot form reveni. E Lazans Proteksyon Sosyal i enn sa bann landrwa kle ki i en striktir gouvernman ki'n ganny met an plas pour soulaz bann dimoun ki pe pas dan problenm finansyel, pour ed zot ki fer sir ki bann dimoun i ganny bezwen de baz ki neseser. E alor, i fer sans ki ozordi nou war sa to laplikasyon in monte apre sa ravaz ki pandemik COVID-19 pe fer lo lekonomi. E si ti napa sa lazans la oubyen sa sistenm proteksyon an plas, mon ziska mazinen ki ti pou arive. I annan bokou pei ki napa, e ou pe war reperkisyon lo dimoun, lo zot sitwayen. E erezman ziska prezan, Sesel nou annan, me osi nou, pour le moman, nou pe kapab afford pour efektye bann peyman. Moving forward, sa i en lot keksoz. Me selman pour, of course, ler nou ganny lasistans, nou bezwen fer sir ki sa bann case i genuine, akoz ou pa konnen, malerezman, ler i annan bann sitiasyon koumsa, i annan dimoun ki tant pour vini, pour sey profit dan lokazyon pour zot sey gete si zot kapab ed dan sistenm. Me nou travay over the months, over the years, in fact, pour sey build a robust system. Nou pa dir foolproof, me selman en sistenm ki at least nou sey validate as much as possible lenformasyon ki nou gannyen, interlink avek bann lezot database, bann lezot partners ki nou travay avek pour auto-validate lenformasyon ki dimoun i donn nou. OK. Zisteman, anfet, parey ou dir, COVID in arive, se an Avril ki nou'n vwar en sel kou sif in monte, avan ti dan 500 e kek, Mars, mon krwar ti pli o, 780. Apre en sel kou, i sot lo 2754 laplikasyon pour mwan Avril. Ou dir wi, zot ti'n prevwar, me selman in bezwen destabiliz zot bidze en pe kanmenm. Of course, of course. Well, nou pa ti'n prevwar, anefe, nou bidze ti en bidze pour kot depans dan, sirtou lo progranm welfare ti pe desann. Nou ti'n met en progranm an plas ki nou scheme URS, kot ti'n konmans an 2017, en letan kot ler nou ti annan apepre 1500 dimoun lo lasistans ki pa ti pe travay, e by Zanvye sa figir ti'n ariv en pti git anba 300 dimoun. E la, pandemik COVID-19 in arive, en sel kou tou sa bann, ki nou kapab dir good work in ganny fer, in ganny undone akoz bokou bann dimoun ki ti dan lanplwa, pe travay, pe debrouye, be it the sekter formel oubyen enformel, me zot ti pe travay, i santi zot, i war zot fason reveni ganny retire net anba zot. E nou war sa gran influx an Avril, wi, i ti twofold. COVID-19 in arive, me osi ti annan restriksyon. Nou war bokou nou bann dimoun ki ti fer bann travay enformel. Me selman, zot ti bann dimoun for, zot pa'n zanmen vin kot Lazans Proteksyon Sosyal oparavan, ou, par egzanp, mon kapab nonm bann freelance keeper, sa bann freelance cook. Bokou dimoun travay dan lotel de fason enformel, pa lo payroll bann lotel, sa bann dimoun ki koup zerb dan kominote. Tousala en sel kou ti annan sa restriksyon dan mouvman e zot fason reveni ti napa, alor sel rekour ki ti annan ti Lazans Proteksyon Sosyal. Zisteman, zot striktir ti la, pour ed bann dimoun ki bezwen lasistans, ou konnen, e mank de bout pour fer zwenn, zot ti donn sa pti bout. Avek COVID-19, keksoz in sanze. Ki bann nouvo defi zot pe vwar, ki zot in bezwen aziste lo zot kote pour kapab asiste bann dimoun? Ki bann mekanizm ki zot in bezwen met an plas? OK, premyerman, nou'n war en influx dan kantite, ler nou'n war sa influx dan kantite dimoun, premyerman, nou remarke pour dir ki nou staff lo nivo ki pe pran bann laplikasyon pou ganny overwhelm. E dan sa bann kategori dimoun ki pe vini, i annan diferan group dimoun. I annan group dimoun ki pou responsab, ki ou pou donn zot lasistans, zot pou servi li byen, pou benefisye tou dimoun dan lakour. I annan dimoun ki vre, i annan nesesite, bezwen lasistans, me ou pou donn li larzan, i pou servi de fason malapropo. E i annan dimoun ki pe vini, ki i pa pou konn mannyer nanryen. So, enn bann premye keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen met sa ki nou apel en sistenm triyaz lo nivo distrik, ki triy bann dimoun ki vini, akoz ki nou ti pe war, bokou dimoun ti pe vini, e ti annan dimoun ki ti vreman dan sityasyon kritik, pa ti pe ganny sa akse sa servis sa zour ki zot ti bezwen li. Zot ti retournen lannmen, menm zot pa ti pe ganny sans akse, akoz ti annan bokou plis dimoun par devan zot. E ladan, ti annan bann dimoun ki pa ti neseserman bezwen akse a servis la sa zour. Ti annan bann dimoun ki zot ka pa ti that urgent. So, nou ti met en sistenm triyaz pour triy bann dimoun, pour prioritiz lekel ki ganny akse ek servis, lasistans welfare atraver pour zot kapab fer laplikasyon. Me osi, nou'n kree bann nouvo servis, par egzanp, nou, atraver bann Local Government Department, nou'n kree en progranm kot nou asiste avek komodite dan distrik. Atraver DA, bann dimoun ki ozordi vini, i dir ou i napa nanryen pour manze. La aswar, i annan bann ka koma ki malerezman in arive akoz mannyer sityasyon in arive. So, gouvernman bezwen war li dan fason kot nou bezwen kapab intervene pli vitman. Avek Lazans Proteksyon Sosyal, nou pe koz larzan Leta, nou pe koz tou la, nou bezwen vet en case, i pran en zour, i pran 1 a 2, 3 zour avan nou kapab donn en repons. Me dimoun ki'n vini ozordi ki nou war vre napa manze, nou pa kapab ale donn larzan, me nou'n fer en lot striktir atraver Departman Gouvernman Lokal pour donn lasistans pli vit, pour zot kapab ganny komodite. I annan bann lezot dimoun ki, par egzanp, nou dir sa bann ki ti abiz sibstans. Ti annan en thinking out there, ki be akoz sa bann dimoun pe ganny lasistans. Wi, si zot donn zot lasistans, zot abize, menm si zot bezwen. Me zot en imen, after all, zot annan zot bann bezwen, me pour zot, dan plas donn zot larzan, nou menm al sa, go the extra mile pour ganny fer, met bann servis, donn take away, donn breakfast bomaten, take away apremidi, lunch, dinner aswar. So at least, sa bout manze, napa personn ki pou ale pour dir i vann vid. Anfet, i enteresan ki ou'n dir sa, akoz mon konnen ti annan en espes outcry parey nou dir, letan nou ti tande pour dir, ou konnen bann dimoun ki lo methadone, dan bomaten zot ganny zot breakfast, zot ganny manze apremidi, e dimoun ti pe dir, a, be la, la en lot fason ki zot pe abiz sistenm. Eski i annan bann dimoun ki ganny ede avek, pour pey zot lwaye, zot lasistans elektrik, telefonn, i annan sa bann spesifik? Wi, wi. Lasistans welfare li menm li, i swa ganny peye in cash oubyen in kind. OK? In kind, nou annan diferan progranm ki an plas, ki an mars. Nou annan progranm kot nou donn sa, nou pey lasistans direkteman atraver swa PUC, ki en bout ladan i kouver zot bil elektrisite, delo, oubyen atraver STC, e kot zot ganny kart ki zot kapab aste bann komodite de baz avek. Pa bliye ki lasistans welfare i en lasistans pour garanti komodite de baz e ki sa lasistans i benefisye tou dimoun kot lakour. Ler en dimoun i vin devan pour vin fer laplikasyon welfare, i vin on behalf of son lakour. Son lakour par deryer li, i ava annan son zanfan, tou zafer. Me bokou defwa dan lepase, ou war en dimoun i vini, ganny lasistans, e sa bann dimoun ki anba li dan lakour, son depandan, pa zwir sa benefis. So sa lasistans in kind atraver STC, i ede pour fer, pour garanti nou, oubyen fer li pli difisil pour zot kapab abiz zot sistenm. Kanmenm zot lakour in ganny dir i merite, zot still abize, me la i fer li pli difisil, akoz zot bezwen aste sa komodite de baz, zot pa kapab, par egzanp, aste lalkol, sigaret, bann lezot komodite koumsa. OK. Ki minimum ou zot asiste bann dimoun avek e ki maximum en fanmir i kapab resevwar? OK, minimum anba lalwa welfare 500 roupi. OK, e maximum nou ale 3945 roupi. OK. I sif ki zot in revize avek COVID oubyen i ankor parey? Non, la, pour mon kapab eksplik ou sa, mon bezwen eksplik ou en pti pe mannyer lalwa lasistans welfare. Me sa, lalwa welfare, i en lalwa ki dir ki income en lakour i ganny konpare avek bann weights ki ganny etabli dan lalwa. So sa bann weights, par egzanp, i a dir en adilt, son minimum nivo depans ki bezwen i 4000 roupi. Pour rent lakaz, maximum nou ale i 5000 roupi. Pour elektrisite, fer krwar i 500 roupi. Prezan ler Lakour i vini, i vini avek son bann dimoun, ek son income, ek son bann nivo depandans, zot tou zot ganny allocate en weight. Ok? E Lakour i kapab vini, ler in azout tou son weight, i tonm 5000 roupi. E si son income i 3000 roupi, savedir i kalifye li 2000 roupi lasistans. Ok? Sa 3245 i cap, i maximum amount ki nou asiste en Lakour. Akoz li nou met li, peg li zis anba minimum wage pour fer li pa vin en disincentive pour dimoun dir mon pa travay, mon reste lo welfare. E osi, i ganny baze lo en baz syantifik kot i sa ki nou dir sort of poverty line ki'n ganny etabli par NBS, ki nou'n baz sa figir lo la. E sa menm sa nou pa'n amann li ziska prezan, akoz ler ou amande pour met presyon deza lo en bidze ki limite pour donn dimoun plis, nou deza nou dan bidze limite, me apre osi, i napa sa nouvo gid syantifik pour nou baz en nouvo weight lo la. Parski mon pe mazinen, si nou ti pou fer en letid la an se moman, nou ti pou vwar pour dir poverty line definitivman in sanze avek sitiasyon. Savedir sa 3940 e kek zot pe donnen, i pa pe neseserman reflekte realite lavi dan marse. Ki ou lopinyon lo la? Mon lopinyon se ki atraver progranm welfare, atraver lasistans sosyal dan okenn pei, e Sesel i pa'n ganny ekskli, gouvernman i pe fer en bout. Sa endividi, li osi tou, li, i pe fer en bout. Dan lepase, nou ti konfidan dan sa desizyon, ler nou pran, nou konnen ou donn dimoun sa, i kapab fer en lot job, en dezyenm job, si i azout sa bout ki la. Me dan lepok COVID, sirtou ler ti fek hit Avril, Me, Zen, nou ti konnen ki ler ou pe donn li sa, there's not much opportunities out there. Sa gouvernman bezwen sorti vitman avek bann nouvo stratezi, konm Zilyet la, kot mon krwar nou tande dan nouvel, bann nouvo stratezi lanplwa, URS in ganny rejuvenate, i annan nouvo progranm internship pour ki dimoun pa zis viv, pa zis ganny sa 3245, me ganny sa loportinite, ganny plase dan lanplwa, fer en keksoz an retour, ki zot a ganny en pe plis. Konpran? Savedir, ou an kontak avek bann departman lanplwa pour asire ki i annan sa tranzisyon ki letan dimoun i vin lo welfare, konbyen letan maksimonm i kapab reste avek welfare? Pour bokou bann dimoun ki pe vini la pour rezon unemployed, zot in perdi lanplwa, nou pe donn zot en lasistans a en dire 2 mwan. Akoz 2 mwan, i bay lanplwa sa 1 mwan pour fer en plasman, pour en plasman pour li. E son dezyenm mwan, i tenir li ziska ler i ganny son premye lapey oubyen allowance lafen di mwan. Of course, i annan son challenges akoz, parey ou konnen, nou sorti dan en sitiasyon kot nou ti annan plis lanplwa, ki dimoun pe rod lanplwa, me ozordi nou annan plis dimoun ki lanplwa ki available. Me nou'n tande resaman dan nouvel, SETS, par egzanp, i annan SETS, ki osi en lot azans ki pe compete menm job ki nou osi nou bann dimoun pour nou pe rode. SETS, li, i dan field kot i pe rod plasman pour bann dimoun ki dan lanplwa, me selman ganny fer redundancy. Zot saler pe ganny kouver, zot pa pe ganny 3000, zot pe ganny zot saler. Tandis kot nou, nou pe kouver bokou plis bann dimoun ki dan sekter enformel. OK? E zot pe rod menm loportinite plasman dan lanplwa pour zot. So, Departman Lanplwa ansanm avek lazans, nou bezwen become more creative. Menm to the extent ki nou bezwen, sa ki nou apel kree loportinite atraver bann Government Public Works Program. Annefe, i annan en proze pilot ki nou pe travay ansanm avek Local Government Department, ki ziska prezan in pran apepre 100 dimoun, nou pe extend dan distrik pour fer beautification, pour netway bann grey areas dan distrik. So, tousala pe absorb sa bann dimoun, me selman nou annan 3000 dimoun deor la. Well, nou bezwen komans somewhere. E ziska prezan, Departman Lanplwa ek son bann dimoun i vreman angaze, akoz nou konnen si nou pa fer nanryen, then opsyon i se ki sa bann dimoun, there's not much pour zot. E kwa ki pa byen, ou pa anvi donn en dimoun lasistans, be kanmenm i 3245, res dan lakour, pa fer nanryen. Pli lontan ou fer sa, pli lontan sa dimoun, pli risk i vin pli gran ki sa dimoun in desosyalize, e demen pli difisil pour li rantre dan lemonn lanplwa. Savedir, zot pe fer li osi vit ki dimoun i retourn dan lanplwa. En keksoz enteresan, anfet, aparan ankor ki'n arive avek bann laplikasyon, Msye Simeon, se ki ordinerman nou asosye welfare avek bann dimoun 40 an e plis, isi sa group. Me sa fwa si nou pe vwar plis zenn, 18 a 25 an, 2100 e kek zenn ki pe fer laplikasyon pour lasistans sosyal. In sok zot en pti pe sa? Of course, i i troublesome. E sa i bann alarm bells ki nou anvoy devan kot gouvernman, kot nou war bann nouvo progranm pe vin an plas, parey i annan bann progranm internship and so forth. Nou lenkyetid, bann zenn, par egzanp, ki pe fek fini lekol la, post segonder, liniversite, malerezman, napa bokou loportinite pour zot antre. So, sanmenm sa i en call deor pour okenn lorganizasyon, pour ler nou tap zot laport pour dir, ed nou avek en plasman en zenn, i enportan akoz ou kapab mazinen en zenn la boner, i konmans antre dan sa cycle pa travay, i pa pe reste angaze, i kot lakour, i dan kominote, ou pa konnen lekel keksoz ki kapab ganny enfliyanse laba. So, ki lenpak demen i kapab annan lo Sesel, konman, lo nou sekter sosyal, sirtou sa, se bokou sa bann zenn pa pe travay, e zot in tonm dan lezot lenfliyans. So, i en lenkyetid ki nou mars avek toulezour, i en keksoz ki ansanm avek nou bann lezot partners, nou pe esey nou mye pour fer sir ki tou sa 2500 zenn, tou sa bann ki pe fini lekol la, zot ganny fason, ganny plasman pour kit zot angaze. Akoz nou krwayan for ki lekonomi en zour pou tournen, i annan ki dir dan 6 mwan, dan 18 mwan, dan 2 an, dan 5 an, me en zour i pou retournen, so nou bezwen kit sa bann zenn angaze until that date kot zot kapab ganny plase formelman dan lanplwa formel. Ou nonm biznes, plasman, nou konnen bann biznes osi zot annan serten defi ki zot pe fer fas avek. E zot pa pou neseserman anvi oubyen kapab pran, absorb sa bann dimoun ki lo welfare. Ou dir 2 mwan maksimonm, zot pe fer bann pti travay an se moman ki gouvernman in met an plas dan bann distrik, i pa neseserman en karyer, parey nou dir, pa pour lonterm. Ki kantite letan ou kapab kit en dimoun si vreman sitiasyon i deteryore oubyen, anfen, i pa amelyore dan limedya? Non, i en challenge. Ozordi Sesel nou pe kapab afford pour donn sa bann dimoun en lasistans, be it atraver welfare, be it atraver progranm URS, atraver internship, kot zot ganny en pe plis. Me demen, i kapab vini kot ler rezerv pe diminish, mazinen pei pe nepli, gouvernman li menm li bezwen dir, i pe nepli ganny travay ek sa menm, i pe nepli kolekte sa menm nivo resours ki ti pe ganny avan. I pe redwir, redwir zour an zour. E lekonomi pa pe marse parey ti abitye marse oparavan. So, nou annan rezerv ozordi, nou annan sa pti git ki nou la, ki nou kapab tenir nou bann dimoun ki pa pe travay pour commitment ganny donnen ziska Desanm. Selman Desanm i anba nou lipye, nou pe war pour dir sa i annan gran posibilite ki pou ganny extend. Me i pou ariv en pwen kot nou pou bezwen dir, bon, OK, la nou nepli kapab donn larzan, kekfwa kapab donn manze. Ou pou war Sesel in vin dan en sitiasyon kot i annan bann laliny parey deor kot dimoun pe esper zis manze. E annefe nou tou, nou, de fason ou lot nou ganny afekte. Kanmenm fer krwar nou bann dan gouvernman nou a dir nou saler pa ankor ganny touse. Me selman nou purchasing power, lavaler larzan ki'n antre dan nou pos in redwir. Demen i kapab vin nou allowance, nou pa, pou ganny koupe. I kapab vini, i kapab vin 13yenm mwan i ganny koupe. So de fason ou lot nou tou nou bezwen, konmsi sa panse ki nou pa dan menm bato avek sa bann lezot dimoun ki'n perdi zot lanplwa, i mal. Nou tou nou bezwen solider kanmarad, kot nou kapab fer en pti zefor pour ed lekonomi, pour pa fer en depans ki, par egzanp, nou pa bezwen servi as much resours ki nou zener locally dan plas bann keksoz enporte, ki pou ede pour stretch sa bann tel lasistans, pour stretch, pour ed bann dimoun ki vreman dan problenm pour pli lontan. OK. En keksoz ankor ki, anfen, enkyetan avek sa sitiasyon dimoun lo welfare, sa lefe domino, parey nou dir, the domino effect ki annan lo larestan bann progranm ki zot antrennen, akoz URS, home care, zot osi vin en lot demann prezan la. Ki mannyer i afekte zot? Akoz kwa, en sel kou, nou annan preski 3000 dimoun lo welfare, ki pe ganny lasistans welfare ki pa pe travay. Ki pour sa 3000 dimoun, ki loportinite ki annan pour zot la deor, de pou al lo URS, nou pou increase lo URS, me osi la ozordi ki nou pe war, nou pe war logmantasyon lo depans laba carer. Carer, i toultan annan demann pour dimoun vin travay konman carer, akoz carer, i annan presyon avek nou bann dimoun aze. Nou popilasyon dimoun aze vin pli vye, e bokou zot plis pe kalifye pour ganny en carer. Zot kalifye, ti napa carer pour travay, me la ozordi i annan bokou plis dimoun ki available deor dan bann kominote. So zot tant pour war sa konman en laport fasil pour antre, travay, a tenir mwan ziska ler mon ganny lanplwa. So nou pe war logmantasyon lo home care, e osi nou pe war logmantasyon lo sa ki nou apel benefis dezabilite. Ti annan bokou nou bann dimoun ti pe debrouye. Zot ti annan en pti maladi, i ti kapab, se vre ki zot pa kapab travay full time, me zot ti fer zot ti biznes, ti annan bokou zot ti fer bann aste revann, keksoz koumsa, me zot ti annan underlying medical conditions oubyen underlying disability. Ki sa letan zot ti pe ganny zot reveni zot menm, pa ti pe fatig gouvernman pour vini, me ozordi la zot war pour dir ki zot nepli kapab travay, e zot santi ki zot kapab kalifye pour sa benefis, so zot fer le neseser kot ler zot ganny plase devan board, ou war pour dir zot kalifye pour ganny benefis dezabilite anba lalwa sekirite sosyal. So sa osi nou pe war logmantasyon lakantite nouvo cases ki pe antre. E problenm ek sa bann home care dezabilite, se ki ou pa kapab dir en dimoun pour le moman in kalifye, ou pa donn li lasistans akoz i annan lalwa benefis i dir si medical board in aprouve, sa dimoun vre in sertifye, pa mwan ki sertifye, en group of medical experts ki sertifye pour dir en dimoun dezabilite oubyen envalidite, then i kalifye pour lasistans. Home care osi, sa dimoun in kalifye pour ganny sa lasistans atraver en professional assessment made by medical professionals. Prezan zis i rod son dimoun pour travay avek li. So nou pe war sa bann presyon lo lot kote. E deza pour welfare, ler Avril ti arive, nou ti annan en bidze ki cater pour letan normal, kot nou ti annan apepre 47 milyon for the whole year. Come Avril, imedyatman gouvernman, lanons Prezidan ti fer, ti bezwen rod 30 milyon plis pour tenir la. E ben, ozordi nou'n fini depans nou, nou'n ariv nou en pti pe par lao 60 milyon roupi nou'n depanse. So de sa 30 ek sa 40 ki ti fer apepre 70 milyon, nou'n deza, mon krwar i reste nou apepre en pti 10 milyon antou dan bidze pour depanse. E deza nou bezwen tap laport gouvernman pour al demann plis pour tenir nou ziska Desanm, me osi akoz nou remarke ki nou bezwen plis larzan dan bann progranm parey URS ki ti annan 10 milyon pour konmans avek. E tousala, i annan bann reazistaz ki pou bezwen fer. Msye Simeon, letan nou pe koz lasistans, nou pe koz lasistans byennet sosyal, nou bezwen rekonnet osi ki gouvernman i annan apepre en douzenn scheme ki i asiste bann dimoun. Sa i enkli bann paran ki annan zot zanfan daycare ki bezwen en pti lasistans, i annan bann dimoun ki servi bis SPTC. Tousala i tonm anba bann lasistans ki Lazans Byennet Sosyal i ofer. Ki mannyer sa osi pe ganny afekte, ki mannyer in destabilize, eski zot pou revwar sa? OK. Pour konmansman lannen, Lazans Proteksyon Sosyal i en lazans ki ganny pli gro share bidze le gouvernman in terms of social programs. Nou ti konmans sa lannen avek en bidze 1.2 bilyon roupi. E nou prozekte ki by lafen lannen, nou pou'n depans nou apepre 1.4 bilyon roupi. OK? I pa pti git larzan, i pa gro pour vini pour zis stop avek gouvernman pour demann larzan, pour demann larzan, me e osi, i pa pou iresponsab pour lazans pour zis al demann larzan dan vid. Se menm sa, okenn lasistans ki nou donnen, nou bezwen link li avek kondisyon, avek bann lezot progranm. Sa i for pour progranm welfare, sirtou pour sa bann dimoun ki travay. Me par kont, nou annan bann lezot benefis ki nou apel bann statutory benefits. Parey ou'n nonmen, i annan bann benefis pansyon, dezabilite, i annan orfelen, and so forth. Zot en statute, zot enshrined dan lalwa, annefe. E ozordi, parey mon'n dir oparavan, pei kapab afford. Me demen, si sitiasyon i agrave, pou annan gran nivo refleksyon lo nivo pei an antye pour fer. Nou annan de gran progranm ki kontribye apepre 80% de sa 1.2 bilyon. Nou annan progranm retirement benefits, sa pansyon retret, ki li son lavaler i apepre 800 milyon roupi, so nearly 75% sa nou bidze antye i ladan. E progranm home care, ki li in ariv en pti pe anba 300 milyon roupi. So, azout sa de ansanm, deza de sa 1.2 ki nou'n konmans avek, i 1.1 milyon. So, 90% nou bidze i sa de progranm. Nou'n anba, depi 2 an deza, nou'n anbark lo en bann progranm reform atraver Labank Mondyal pour gete ki mannyer nou kapab fer sirtou sa de progranm vin pli soutenab, akoz en ti, ou a dir, mon a koup en pti progranm ki, wi, pour zot 10 milyon, i ti git, ou save 2 milyon, kan in the bigger scheme of things, i pa materyel. So, i annan bann progranm reform, bann diferan stratezi ki bann partner eksteryer, bann konsiltan pe travay avek nou pour gete ki mannyer nou kapab fer li pli soutenab moving forward. Akoz mazinen ler ou'n dir, parey pour pansyon, nou konnen pour dir ki Sesel son popilasyon pa pe vin pli zenn. So, 5 an from now, pou annan bokou plis pansyonner retrete ki nou annan la ozordi, e in prozekte ki by 2050, pou annan trwa fwa plis dimoun a laz ki nou annan la ozordi. So, ou kapab mazin son reperkisyon, nou pa anvi esper 2030 pour en sel kou dir dimoun nou pa kapab, plito konmans aziste la pour meet 2030. Me of course, la ou time, sa ti dan en peryod kot lekonomi ti pe marse byen. Nou ti annan 10 000 touris pe antre, nou ti pe kapab fer en rezerv 500 000, konbyen dolar par mwan, good times. Me la, tou nou bann prozeksyon, nou bezwen reaziste. E every little bit we can save, so nou go back to sa bann pti 2 milyon isi, 3 milyon laba, si nou kapab save, moving forward, i pou ede. So, mon analiz se ki nou pou ariv en pwen, si sitiasyon i kontinyen agrave, nou pou bezwen fortman reevalye bann progranm ki on offer, gete kwa ki nou kapab kontinyen mete, kontinyen soutenir, e kwa ki nou pa pou kapab kontinyen soutenir. So, mon pe war bann progranm, par egzanp, pansyon retret, ki bokou dimoun i sel form reveni ki en retrete i gannyen. Pour bann progranm esansyel, dezabilite, bann progranm koumsa, welfare osi tou pour lasistans bann dimoun ki pa dan lanplwa, oubyen URS, i bann keksoz ki pou reste, i kapab dan en diferan form oubyen fason donnen, me selman i kapab annan bann lezot progranm ki bezwen reevalye. Sa ve dir en dilenm la, parey ou pe dir, larzan pa pe antre, me selman bann servis ki zot ofer i reste parey. Zot in fer prozeksyon pour 2021, ki mannyer eski i gete? Non, i pa tro good akoz ler ou annan en stok, parey la, sel kou, ou annan sa group dimoun ki'n antre dan sistenm. OK? I pou pran en pe letan pour retir zot. Kanmenm ou pe al plas zot dan URS, ou konnen pour dir ki lekonomi pa ankor pare pour abzorb zot dan travay formel. So, pou bezwen kit zot dan sistenm pour en pe letan. I kapab for the next year antye, en bann prozeksyon ki nou annan, se ki si lekonomi pa ankor bounce back, pou napa pos pour abzorb 3000 dimoun. OK? E pou kapab mean ki gouvernman pou bezwen tenir zot anba bann progranm URS, me dan lot kote, si nou fer en bon louvraz kot i annan reskilling ki antre, tou bann zafer, nou kapab ganny loportinite kot sa bann dimoun i ganny abzorbe dan bann pos ki bann dimoun, bann expats pe fer ozordi. Msye Guy Morel in monte, i dir, surprisingly, nou sekter lanplwa i ankor fertil kot ozordi dan tou sa bann dimoun redundant, i annan mwens dimoun redundant ki loportinite lanplwa i annan deor. So, kanmenm i annan bann dimoun, i annan mwens zot, e dimoun, e bann private sector pe tap sa laport pour plis dimoun ankor. So, si nou kapab plas bann dimoun ki nou annan dan sa bann trou vid, i pou vreman zwe en rol kle lo mannyer lafen 2021 i ete. Me challenge avek nou konman EXCED, se ki nou annan bokou bann dimoun ki unskilled, ki kot nou zenes. So, gran challenge i, how do we skill them up to antre dan bann pos ki available? Wi, si nou napa Lasanble la an se moman, letan Lasanble repran, ou pou al demann ankor 1.2 mil milyon roupi pour lannen prosenn, oubyen ou pou bezwen al fer plis, menm si napa, oubyen ou pou bezwen redwir sa sif? Ou annan en lide konbyen ou pe al demande lannen prosenn? Non, mon pe war pour dir ki, of course, pou bezwen plis, akoz pou annan bann progranm ki nou annan ozordi, ki nou bezwen ganny scale up, parey URS, i annan bann sa progranm ki apel My First Job, ki nou pe plas bann zenn ladan, i pou abzorb en pe plis larzan. Mon pe war nou pou annan en prozeksyon about 1.4 a 1.5 bilyon roupi pour lot lannen. Me mon pe dir sa, me selman eski pei pou kapab afford sa? Se en lot keksoz. I pa soutenab. Yeah. E en dernyen pti kestyon, anfet nou nonm eleksyon, i dan kontour, dernyen fwa mon rapel Lazans Proteksyon Sosyal ti osi ganny mansyonnen dan en ka legal an kour, nou rapel apre eleksyon 2016, kot zot ti pe ganny akize, ou konnen, ti pe donn larzan en pe partou, left, right and centre. Byensir nou rapel ki Lakour ti dir ki zot pa'n fer nanryen ki ti ilegal, me selman an menm tan, en lot eleksyon, parey mon dir, pe arive dan kontour e tou latansyon i tourn ver Lazans Byennet Sosyal, kot bann dimoun pou dir, a, ou konnen, la, pe donn larzan en ta dimoun. Eski, parey ou'n dir, ou napa larzan pour donnen, me selman i persepsyon dimoun, i deor ki se sa ki arive pandan eleksyon. Ki ou annan pour dir lo sa size pour reasir dimoun ki napa trik danzere, parey nou dir? Non, Lazans Proteksyon Sosyal i annan lalwa ki gide. Annefe, i annan de lalwa, i annan lalwa ki kontrol peyman welfare, apre i annan lalwa ki kontrol bann lezot peyman, bann statutory benefits. So, napa, anba statutory benefits, par egzanp, en dimoun i ariv laz pansyon, mon kapab pey en pansyonner ki annan, en dimoun ki annan 50 an pey li pansyon, san dan problenm de 6 mwan. Sa i kler. Me lo lot kote, lalwa ki gid lasistans sosyal, li, i napa bokou diskresyon ladan. Oparavan, dan bann lannen oparavan, pe koz dan bann late 90s onwards, ler ti fek konmanse, bann direkter sa letan ti annan sa ki nou apel diskresyon. Ou vini, ou koz ek nou, nou la, ou fer ou laplikasyon, wi, ganny means test, nou pas la atraver en weights, me selman nou santi ki vre, matematikman, ou pa kalifye, me nou santi ler nou gete ou annan loan isi, loan laba, ki pa antre dan nou kalkilasyon malerezman, me selman sa pe fer en debalansman, nou kapab overrule sa, aprouve. Me tousala, depi 2008, avek reform makroekonomik, in fer li streamline, napa diskresyon dan lalwa. So, either ou kalifye, straight out, oubyen pa kalifye. E ki mwan, analiz personnel ki mon'n war, se ki arive dan bann letan eleksyon, bokou dimoun i lo teren, pe pas kot dimoun, zot pe war sitiasyon dimoun. E ou vini, ou war en dimoun dan sitiasyon ki pa konvenab, i annan bann mankman, kekfwa i annan mankman, son bezwen de baz i manke, keksoz koumsa, ou dir li, be, akoz sa, al war Lazans Proteksyon Sosyal, al fer laplikasyon. That's the most they can do. Prezan, i onus Lazans Proteksyon Sosyal pour fer sir, ler sa dimoun i vini, i fer son louvraz byen. Ou konpran? Ler sa dimoun pou vini, kanmenm li pou vini ek persepsyon, i krwar i pou vini pour kalifye. Napa nanryen mwan, oubyen lot dimoun pou kapab fer li kalifye, son lenformasyon ki pou donnen, pou ganny assess par en sistenm, e sa sistenm pou determinen si kalifye or not. E wi, pandan bann letan eleksyon, ou war i annan sa ogmantasyon dan kantite dimoun ki fer laplikasyon. E zis akoz bokou plis dimoun i vin devan, zot pran, akoz i annan bokou plis aktivite pe arive dan kominote, kot kekfwa bann dimoun ki pa ti konnen bann servis, oubyen menm zot ti konnen, zot pa ti tro, zot ti en pe krentif, zot pa ti asire, me marse, zot vini, me napa okenn dimoun ki pou kapab fer, kan, si ou pa kalifye, fer ou kalifye, and so forth. E en dernyen mesaz, parey nou dir, nou dan en letan dir, e ou lazans avek tou bann travayer, mon konnen defi pour zot, pour kapab asiste bann dimoun ki vreman bezwen lasistans an sa moman difisil. Ki dernyen mesaz kekfwa ki ou pou dir avek bann dimoun ki pe vin rod lasistans? Non, mon pe war gran challenges devan ki pe vini la. An Avril, bokou dimoun ki ti vini ziska la, i bann dimoun ki ti'n perdi zot louvraz, so zot income ti zero. Me la par kont, nou pe war bokou dimoun pe vini ki pe demann sa ki nou apel lasistans siplemanter. Zot pe ganny larzan, me i pa pe ase akoz, pour en rezon ou en lot, zot saler in koupe. E bokou sa bann dimoun pe vini akoz zot, par egzanp, zot service charge in koupe. E nou pe war dan mazorite de ka, malerezman, zot pa pe kalifye pour lasistans. Se pa akoz lazans pa anvi donn zot. I akoz, ler nou konpar zot income avek bann weights ki annan an plas, e sa income kanmenm in koupe, i still tonm par lao. E bokou de zot, zot annan bann loan, bann keksoz koumsa, parey general purpose loan, car loan, ki pa antre dan nou kalkilasyon. Wi, ou pe fer depans lo la, me pour nou, nou pa konsidere, nou pa antre dan kalkilasyon akoz welfare i pour asiste de baz, so pa pour pran bann expenses ki pa relye avek bann depans de baz. E i koz en pe fristrasyon, wi, me selman mon pe profit sa lokazyon, sa loportinite la pour esey eksplik en pe, pour esey manage en pe zot lekspektasyon deor. E osi pour enforme, i annan bann lezot services ki available. Bokou nou bann dimoun, gouvernman in anonse i annan sa loan holiday menm, mon krwar dir, avek labank, ale, al negosye avek zot labank pour esey ganny sa reazistaz, pour buy zot time pour repey zot loan. Mon konnen Central Bank pe esey travay avek bann labank pour fer sa prosedir en pe pli streamline osi tou, akoz dimoun i vin kot nou, i dir nou, nou al kot labank, labank ne ve pa tande, so mon krwar i annan room la pour improve en pe. Nou osi ofer bann lasistans parey lasistans direk atraver progranm part rental, ki'n vin en pe pli streamline atraver Lazans Proteksyon Sosyal ki'n sorti anba PMC, kot bann dimoun ki pe santi zot pe ganny difikilte pour pey zot rent lakaz, zot kapab vin fer laplikasyon. E la i means test, si ou kalifye, ou kapab ganny lasistans. I annan bann diferan progranm. Nou ti war nou dan en pozisyon kot nou ti bezwen donn dedicated funds direkteman ek paran pandan letan COVID pour ed bann zanfan pandan sa peryod Avril. So, nou anvi dir bann dimoun ki nou la dan parkour, pe sey nou mye pour akonpanny zot, me osi, malerezman, i annan en bout osi ki zot pou bezwen fer lo zot kote, ok? E ki, moving forward, lasistans ki donnen pou vin pli kondisyonnel, sirtou bann ki pa dan lanplwa, pour plas dan lanplwa. Nou pe call dimoun ozordi, nou pe dir zot, ou lo welfare, nou ganny loportinite lanplwa pour dir nou dimoun pa pe aksepte, e sa pou annan reperkisyon lo zot continued assistance. E mon dernyen mesaz i, ozordi si ou dan lanplwa, silvouple, treasure li. Lanplwa i dyanman ozordi dan lor, nou war bokou bann zenn, bokou dimoun pe ozordi, ozordi kan le 20 Out, pe call, pe dir mon'n fek kit lanplwa akoz manager in kriy ek mwan, in tigit, boss in kriy ek mwan, dir mon'n kite. Non, ozordi i pa en lepok pour nou fer sa. Nou cherish nou lanplwa, kontrer nou sey montre nou mye ki mannyer nou kapab delivre akoz ou perdi demen, lot i ranplas ou vitman. Excellent. Msye Simeon, mersi bokou, byen apresye ki ou'n fer letan pour vin eklersi serten keksoz, ensi travay ki zot pe fer dan sa letan difisil COVID-19 ki bokou dimoun pe vin kot zot pour rod en pti lasistans. Mersi, Patrick, mon byen apresye. E vwala, se la osi ki nou termin sa enn size ki mon swete in enteres ou. Nou ti annan avek nou Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Msye Marc Simeon, ki ti pe koz en pti pe bann travay ki sa lazans pe fer, sirtou la, dan sa letan kot nou konnen i annan bann defi antrennen par COVID-19. Alor, nou pou donn randevou semenn prosenn, menm ler pour en lot size, ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC. Orevwar.